Jadi mauliate ma di Tuhanta mangulai ma hita na saluhutna di hamu haha ni parhundul nami, i ma tulang ni hela nami. Mauliate ma di hita sadari on, tongtong ma tutu mauliate tu Tuhanta i, alai lehon do hita, lehon do hita pajumpang diri di ulaon ni angka borunta. Ampara sipilih, tarsongon i pe ma otik ma na godang tu boru ni borunta on, anggiat ma manumpak tu na uli, manumpak tu na denggan, asa dohonon nami ma songon didok ni natuatua, asa sititi ma hombar, golang-golang na nirahutna, otik so sadia tu boru ni borunta on, Amanta Debata ma manggohi pasupasu. Emma tutu. Sada boru ma hita pada berbuat. Martangiang ma ho parastuli tu Tuhanta, asa anggiat gabe parrumatanggaon ni borunta i di joloan ni ari on dipasupasu Tuhanta. Songon mula tu adong pe ulaon di angka borunta on songon ari, na gabe boru mangkaroan ma i molo adong ulaon na uli. Molo adong ulaon di borunta on, molo hamu di jolo, hamu ma di pudi, i ma sebalikna. I do ma nidok ni natuatua, di jolo suhut ni ampang, di pudi siboan silua, di jolo dahahang siboan sangap, di pudi hariangkung siboan tua. Martangiang ma ho tu Debata, asa anggiat gabe di joloan ni ari on dipasupasu Tuhan Amanta na martua Debata, asa pasupasu ma borunta i dohot bere ni, asa na gabe rumah tangga silas ni roha, asa sahat ma solu i dohot tu bontean. Asi ma roha ni Amanta Debata hita. Hita mangolu, horas ma jala badia. Sidok boti hami. Emma tutu, raja nami. Denggan ma alusan nami. Hata ni hamu apa? Hubereng hami do angka raja nami, sian ias ni rohamuna, sian balga ni rohamuna, na laho pasahathon boru-borunta i tu hami, dongan tubumuna, marga Sipangara. Nunga tung balga be hujalo hami, raja nami, boru ni borunta on, mangido ma hami tu Debata, sai pinatua ma hamuna saluhutna dongan tubu nami, mulai dari Songon i do di ho, bere, umurna ho i do. Ada ma rohami marga Sipangara parjolo. Songon i do na mangon do nangkin i, nasida di jolo, hami di pudi. Hami di jolo, nasida di pudi. Martangiang hami di Tuhanta Debata. Tapi pinatua ma di bulan i. Diboan laklak tu singkoru, diboan anak, diboan boru ma hamuna. Emma tutu. Ito, molo adong na masa tu ho, molo na marrumah tangga on ito, ingkon adong do parsoalan. Ndang adong na tammat sian rumah tangga on. Unang tu raja on mangadu-adu, ise do marga Sipangara ma ho mangadu-adu. I ma baoa na situtu hami amangmu dianggap ho. Alai molo tu halak on do ho mangadu-adu, sala hurang aha. Ndang dianggap ho hami amangmu. Alai marhite sian on do, ula ulu, ula lalu. Ndang hujanda ho. Nunga ro do hujanda nami. Nunga ro be iboto hujanda nami. Mauliate ma hujanda nami. Dohot bere. Tapi sarimatua ma hamuna saluhutna bere dohot. Marsiaminaminan hamuna mula panigaon, marsiaminaminan hamuna. Songon na tadi pembangunan dua kali dua bereku. Bintang na riris ma i boru. Situtu na riris ma i boru, boru torop dan tangkas ma i hamuna saur matua. Maksudnya, ya, bahasa sekali. Baen ma parmusik na tadi. Horas. Horas. Horas.